Angel Karamoy, tahun ini jadi host di ajang perjodohan ya? Iya. Tapi kok belum ada jodohnya? Sorry. Terus ini Kak Angel tuh berani bakar ijazah ya? Tapi kok belum berani punya hubungan sah? Kak Angel udah menyendiri 8 tahun ya? Lama banget, koruptor aja cuma di penjara 1 tahun. Botik nih, bocah politik. Kak Angel single? Iya, aku single. Pak Desa single? Yeay.